sila. Ano na kami, bro? Mino na kami, bro. Kukuha na mo. Ano po sila? Yan na.